Baengh orn nyei leiz-baaix hnoi njiec an oc. Yietc zungv jiu-baang doic baengh orn nyei fai? Baengh orn nyei. Baengh orn nyei oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo yietc zungv daaih duqv camv nyei zoux leiz-baaix. Laengz zingh mbuo Ziouv Tin-Hungh. Hnangv yie gorngv nor, gorngv mbuo nyei hmuangv doic, mbuo fu'jueiv daaih nzoih nor, mbuo zungv zueiz njiec naaiv oc. Ih hnoi mbuo lamh buangv leiz-baaix dorngh. Laengz zingh mbuo yietc zungv mienh muoz jiu-baang, Ziouv naamh nyouz dauh dauh, Ziouv nyei dorn, Ziouv nyei sieqv, maiv naaic fuqv Tin-Hungh daaih zaangc Ziouv. Aamen fai? Aamen, aamen. Happy Mother's Day oc. Today, Happy Mother's Day. Zoux jangx mbuo gorngv mienh waac, mienh zoux gorngv jangx waac. Mv haiz daaih pro oc, gorngv janx waac. Njien-youh a'hneiv maa nyei hnoi. Baengh orn nyei fai zungv maa? Baengh orn nyei oc. Zoux mv bung gauh mbui, mv bung haiz pro. Yietc zungv baengh orn nyei fai mbuo nyei maa oc, baengh orn hnoi. Dongh dangh nyei, buangv nyei nzunc, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yie a'hneiv haic oc, njien-youh caux maa nyei hnoi, mbuo zuqc taaih ginc mbuo nyei maa. Ih hnoi mbuo Ging-Sou nyei waac, mbuo mv gorngv haaix nyungc, mbuo gorngv taux maa nyei hnoi oc, mbuo gorngv taux maa bun maa. Nduov, gorngv mingh maa, bun taux mbuo maa nyei jauv. Mbuo Ging-Sou nyei waac se yiem Ging-Sou ninh gorngv zuqc taaih ginc mbuo maa oc. Jang mbuo baaux nzung, diuh nzung yaac gorngv maa nyei en-zingh hlo haic oc, jaaix haic. Hnangv naaic maa nyei en-zingh naaic jaaix, hnangv naaic mbuo zuqc mv la'kuqv. Mbuo zuqc nduov mv dungx bungx guangc, mv dungx bungx ndortv, zuqc zanc-zanc taaih jienv ninh, taaih ginc mbuo maa. Hnangv yie, mv zeiz gorngv ceng yie ganh oc, hnangv yie mbuo i hmuangv nor oc, lauh haic mv duqv mingh mangc maa nyei zouv oc. Mv baac taux norm hnoi naaiv oc, taux hnyangx naaiv haiz, o, haaix jangx zuqc duqv mingh mangc yie maa nyei zouv niaa. Zoux Friday muonz oc, tiux jienv mingh siepv nyei, mingh taux Sacramento oc, weic muonz wuov, a'hnoi oc, mingh mangc maa nyei zouv. Mingh taux wuov buatc maa nyei dorngx njien-youh gorx oc. Meih duqv nyei fai maa nyei dorngx? 2004 wuov oc, yie mbuo zangx ninh nyei dorngx naaic, maaih, tiv maaih deix dorngx naaic nqaai nyei. Yie ninh yiem norm dorngx naaic, ninh nyei deic naaic, tiv maaih bung naaic nqaai, mv maaih miev, yaac mv gaengh maaih haaix dauh yiem ninh ga'hlen. Yie gorngv naaiv lengh nyei oc, naaiv nqa'haav hingv nziex buangv nzengc mi'aqv fai ni nor. O, ih zanc mingh taux mangc daaih, wuov jiex mbong yaac buangv nzengc mi'aqv, ndiev yaac buangv nzengc. Zoux wuov bieiv, zoux benv wuov oc, daaih norm nitv norm nyei, deix hlang maaih norm za'gengh naaic nzueic hnangv, yiem wuov Jackson Road wuov diuh jauv mingh wuov norm za'gengh wuov yiem daaih maengx bung, Sacramento Jackson Road. Zoux gemh naaic, wuov bieqc benv naaic, wuov zoux benv wuov, mbuo an daaih fih ndongc nyei, fih mbaengc nyei, mangc gengh nzueic nyei norm zoux gemh naaic. Se benx mbuo yiem baamh gen norm sin yiem nyei dorngx, mbuo hitv kuonx nyei dorngx. Naaiv benx za'gengh nzueic nyei bun nyei maa, yaac hneiv haic laengz zingh. Bun duqv i norm biouv ninh, bun baengh wuom ninh hopv oc, bun norm biangh ninh. Mv baac mv zeiz heuc hnangv mbuo zaangc miev ziangh hoc gorngv, o, hnangv nor nor oc, o, hnangv nor cui duqv oc, hnangv nor oc, mv gorngv, mv zuqc gorngv zeiz. Maa sienx Tin-Hungh nyei nor, maa hiuv nyei oc. Maa yaac duqv njien-youh baengh orn mi'aqv. Hnangv naaic, ninh nyei die se maiv gaengh sienx Tin-Hungh. 96 wuov hnyangx, 1896 hnyangx nzuonx seix, mv gaengh sienx Tin-Hungh. Nyei maa 2000 wuov hnyangx oc, sienx Tin-Hungh mi'aqv. Janx-jang sienx Tin-Hungh 2004 ninh ndortv mi'aqv. Mv baac duqv 32 hnyangx, ninh ziangh duqv 32 hnyangx. Mv baac za'gengh longx haic nyei, yietc dauh maa oc. Mingh taux wuov mangc naaic buatc maaih ninh nyei doic yiem ga'hlen fatv nyei mbaih jienv wuov, kungx mienh hnangv deix dorngx naaic. Da'hnangv mbuo mv ndau naaiv Redding Memorial Park norm nor, mienh camv nyei yiem wuov. Mangc haaix bung buatc mienh nyei mbuox, maaih mienh camv nyei ziangh laangz nyei mienh yiem wuov. Ziouc ih zanc buatc longx hnyouv nyei oc. Hnangv naaic buatc bun nyei maa longx hnyouv bun ninh. Wuov zanc buatc dorngx nqaai nyei, gorngv maiv mienh ndoqc nyei nor, mv baac ih zanc mv ndoqc aqv. Ih zanc ninh haaix ndau yaac maaih mienh yiem buangv nzengc ga'hlen mi'aqv. Yiem cuotv wuov ndaangc zoux benx Ziex norm dorngx, jangv norm dorngx. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc, mbuo hnangv naaic mv la'kuqv maa nyei en-zingh oc, mbuo duqv mangc nyei fai oc? Mbuo haaix dauh jangx duqv mbuo nyei maa en-zingh nyei fai? Mv zeiz mbuo nyei fu'jueiv gorngv mbuo lorqc, mv baac mbuo ganh zuqc aengx gorngv mbuo nyei maa. Mbuo mv baan aengx gorngv mbuo nyei maa. Ndau wuonh jiem mv baan aengx gorngv ninh maa hnangv nor. Mbuo naaic mv la'kuqv mbuo nyei maa oc. Hnangv nor mbuo nzipc jienv mingh mbuo nyei maa yaac, mbuo nyei fu'jueiv yaac mv la'kuqv mbuo. Se gorngv mbuo yaac la'kuqv mbuo nyei maa mi'aqv nor, daaih mbuo fu'jueiv la'kuqv mbuo mi'aqv oc. Yie mbuox mbuo oc, dongh ndau mv baan naaiv oc, dongh nyei fu'jueiv mv baan naaiv oc, mv duqv la'kuqv oc. Hnangv ndau Jason mbuo mv baan naaiv oc, mbuo maa oc, mv duqv la'kuqv oc. Mbuo nyei fu'jueiv mv duqv la'kuqv mbuo. Hnangv ndau lunx mbuo mv baan oc, mbuo fu'jueiv mv duqv la'kuqv mbuo oc. Bun mbuo longc jienv nyei, oix zuqc bangc nziouv, bun ninh mbuo hiuv duqv mbuo maa nyei en-zingh, ninh mbuo taaih ginx mbuo maa. Hnangv naaic, ih hnoi yie gorngv taux oc, ninh gorngv tongx nimc maa nyei hnoi, tongx nimc maa nyei hnoi. Janx waac ninh gorngv, to honor Mother's Day, to honor Mother's Day. Tongx nimc mbuo maa nyei hnoi. Mv joux waac naaiv yie mangc gaax meih mbuo gox deix baan oc, gox deix yiem baan. Tongx nimc fai tongx nitc? Mbuo gorngv tongx nimc fai tongx nitc? Mbuo gox deix baan naaiv? Tongx nimc aqv. Ok. Mangc dictionary, mbuo mienh dictionary gorngv tongx nimc nor. Nzauh mbuo Ging-Sou ninh gorngv tongx nimc oc. Naaiv ei Ging-Sou gauh zien oc. Hnangv daaih mbuo mienh waac naaiv daaih, hnangv mbuo gorngv nor, nduov, Janx-Taiv gorngv nor mv daaih duqv oc. Mborqv mv daic nyei, meih gorngv naaiv gorngv nor wuov, mv haih dingc nzaaix oc. Mv baac laengz zingh mbuo maaih mienh fiev cuotv Ging-Sou, fiev cuotv dictionary, mbuo Iu-Mienh nyei dictionary wuov, daaih maaih dorngx mangc nyei. Mv baac gorngv mbuo hoqc mienh nzaangc nor, koi mbuo mienh nzaangc, koi mbuo mienh nyei dictionary daaih hoqc oc. Mienh nzaangc hoqc duqv camv nyei oc. Mbuo mv bieqc hnyouv nor, mangc dictionary, mbuo mienh nyei, mienh nzaangc nyei dictionary wuov. Laengz zingh oc, da'nqaang mbuo Ging-Sou nyei waac, mbuo ih hnoi daaih zaangc gaax Ging-Sou gorngv taux zunh doz nyei hoc dauh gorngv, wuov, taaih ginx maa nyei hnoi oc. Honor the mothers. Honor the mothers. Whose mother? Like I said, my mother, she passed away in 2004. I went to visit on this weekend, yesterday, Friday night, in down Sacramento. So, very happy to her. Right now, she has many, many friends and bigger, bigger cemetery over there. It's a nice cemetery over there. So, bun nyei maa, bun mbuo nyei maa, mbuo tongx nimc mbuo nyei maa oc. Hnangv naaic mbuo zuqc jangx jienv. Maaih deix wuov, maaih deix gorngv mbuo nyei fu'jueiv tongx nimc mbuo weic haaix diuc? Dongh joux waac tongx nimc mbuo nyei maa. Maa gorngv, yie nyei dorn nyei sieqv tongx nimc yie. Maaih dauh muoc naaiv ninh gorngv yiem Facebook oc, yiem phone ninh gorngv, meih mbuo deic-bung mienh camv nyei maa nyei fu'jueiv oc, dauh m'sieqv dorn ninh nor gorngv, hnangv deix nor nyei fu'jueiv naaic mv tongx nimc yie. Meih mbuo fu'jueiv hnangv nyei naaiv fai oc? Ninh nor naaic mienh yietc zungv nyei naaiv lungh ndiev mienh camv oc. Ninh gorngv nyei fu'jueiv naaic, hnangv nor ninh gorngv nyei fu'jueiv naaic mv tongx nimc yie se weic yie mingh haaix ndau yaac mv hiuv waac. Aengx ninh mbuo dorh jienv yie mingh oc, ninh mbuo dorh jienv mingh gorngv ninh nyei hngongx haic, nqemh nyei mv hiuv haaix nyungc oc. Nor gorngv ninh fu'jueiv nor gorngv mbuox ninh, bun ninh aqv. Ninh naaic deic-bung mienh oc, mbuo nyei fu'jueiv hnangv ninh nor nyei fai oc? Nor, naaiv benx eix leiz mv tongx nimc oc. Mv orn nor mbuo nyei maa, mv orn nor maa nyei waac yiem naaiv. Mv dungx gorngv taux mbuo nyei maa, mbuo nyei die naaic benx ga'naaiv hngongx oc, benx ga'naaiv gox oc. Mv dungx gorngv taux naaic joux waac, benx ga'naaiv gox. OG. Don't say OG to your mom, your dad, okay? Our kids, please don't say that. I don't like it, OG. You are OG. Because you OG. I don't like it. That word. Please don't say that, okay? To your mom, to your dad. Duqv gorngv se maanc, duqv gorngv mbuo mienh gox mienh oc, mbuo ga'naaiv gox, mv duqv gorngv, mv duqv gorngv ga'naaiv gox joux waac bun mienh maa. Mbuo naaic maiv hiuv nyungc oc, hnangv naaic se mv tongx nimc, mv orn normh mbuo nyei mother oc, mv orn normh mbuo nyei maa oc, mv tongx nimc mbuo maa, mv taaih ginx mbuo maa. Naaic yiem wuov diex maac caux fu'jueiv oc, mbuo mangc Ging-Sou. Diex maac caux fu'jueiv nyei jauv louc, yiem E^fe^so oc. Mbuo doqc Ging-Sou yiem E^fe^so wuov, 6 zaang, 1 taux 4 yiemc oc. Ephesians. Oh, I miss English. Ephesians 6:1 to 4. Nor mbuo gorngv taux fu'jueiv, taux domh mienh, diex maac caux fu'jueiv nor, ninh gorngv taux. Nor mbuo zuqc mangc taux gorngv diex maac caux fu'jueiv nyei jauv naaic, hnangv nor haih benx gorngv daaih yiem naaiv Ging-Sou. Diex maac caux fu'jueiv naaic hnangv nor. Da'yietv yiemc wuov oc, fu'jueiv aac, weic zuqc meih mbuo zoux sienx Ziouv Yesu, meih mbuo oix zuqc muangx diex maac nyei waac. Hnangv naaiv zoux se horpc nyei. Da'nyeic yiemc, oix zuqc tongx nimc meih mbuo nyei diex maac. Naaiv se da'yietv diuh lingc maaih laengz nyei waac caux jienv. Da'faam, hnangv naaiv weic bun meih mbuo duqv longx, yaac ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv yiem naaiv baamh gen. Da'feix yiemc, zoux die nyei mienh aah! Maiv dungx cuoqv meih mbuo nyei fu'jueiv qiex jiez. Oix zuqc ei Ziouv nyei leiz dorh longx fu'jueiv, njaaux ninh mbuo muangx waac. Aamen. Ei Ziouv nyei leiz dorh longx fu'jueiv. So, hnangv naaic, fu'jueiv yaac oix zuqc longc domh mienh dorh longx. Domh mienh yaac oix zuqc longc fu'jueiv, oix zuqc longc fu'jueiv taaih ginx bun meih, oix zuqc longc fu'jueiv tengx meih. Meih yungz fu'jueiv daaih oc, mbuo maa yungz fu'jueiv daaih, mauv jienv fu'jueiv dorh mbuo, nqa'haav hingv yie mv haih dongz, yie mv haih mingh daaih, yie mv haih lorz nyanc oc, yie nyei fu'jueiv haih zouv nyanc bun yie, haih zouv duqv donx hnaangx bun yie nyanc. Yie nyei fu'jueiv haih dorh yie jiex naaiv mingh naaiv mingh wuov. Yiem yie gox daaih yie mv haih niouv cie oc, yie mv haih mingh naaiv mingh wuov, yie nyei fu'jueiv hnamv jienv ninh mbuo haih dorh duqv yie mingh dangh naaiv mingh dangh wuov oc. Yie oix mingh dangh ninh mbuo haih dorh yie nyei. Hnangv naaic, mbuo maa mbuo mauv naaiv, mbuo sai yungz fu'jueiv kouv gorx yaac oix yungz, ndongc haaix kouv yungz dauh yaac oix yungz dauh oc. Hnangv naaic, mbuo zoux maa nyei mienh oc, mbuo mauv norm dorngx, mbuo mauv yiem naaic. Zoux fu'jueiv mienh ni, zoux fu'jueiv mienh ninh mbuo, ninh Ging-Sou gorngv heuc mv dungx cuoqv mbuo fu'jueiv qiex jiez oc. Oix zuqc longc Tin-Hungh nyei leiz njaaux ninh mbuo dorh longx fu'jueiv. Longc Tin-Hungh nyei leiz njaaux ninh mbuo dorh longx ninh mbuo. Se gorngv mbuo zoux domh mienh mienh mbuo longc Tin-Hungh nyei leiz njaaux longx mbuo fu'jueiv daaih nor, mbuo fu'jueiv taaih mbuo, hnangv Ging-Sou njaaux nor, liuz taaih mbuo, taaih ginx mbuo. Mv baac mbuo maiv zeiz longc Tin-Hungh nyei leiz njaaux mbuo fu'jueiv naaic, hnangv nor nor, kungx ei mbuo ganh ga'qiex nor, zanc-zanc paengx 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 nyei gorngv mbuo fu'jueiv oc. Qiex hlo nyei gorngv ciouv bun mbuo fu'jueiv, fu'jueiv mv zipv mbuo nyei waac. Liuz aqv, ninh mbuo zuotc dongh wuov mbuo nyei qiex beqv wuov nyungc leiz wuov, mbuo nyei waac mv benx wuov deix wuov, daaih nqaang daaih bun mbuo. Hnangv nor, hnangv naaic, yie mbuo mv horpc zuqc gorngv mbuo cuoqv fu'jueiv qiex jiez. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, fu'jueiv yaac oix zuqc tongx nimc maa domh mienh, maa die oc. Domh mienh yaac oix zuqc taaih ginx mbuo fu'jueiv, oix zuqc tongx nimc ninh mbuo, oix zuqc wuov dongh cuoqv ninh mbuo. Cuoqv joux waac naaic nyungc eix leiz, eix leiz se yie nyei dorn oc, oix longc norm computer. Mv baac maaih jienv nyaanh mv baac ninh daaih ceuv gau naaiv yie mv bun. Ninh mv bun, yie corc gorngv ciouv nyei bun ninh oc. Hnangv Ging-Sou yaac gorngv jienv gorngv, meih nyei dorn tov mbiauz bun la'bieiv ninh fai? Naaiv mun nyei oc, naaiv doqc nyei. Tov mbiauz nyanc nor mv bun mbiauz aqv. dorh la'bieiv zoi nyei, eix leiz se longc la'bieiv ngaengc jiex, beiv la'bieiv ngaengc jiex, doqc jiex, zoi nzuonx bun fu'jueiv. Hnangv naaic, dorn tov mbiauz bun la'bieiv ninh fai? Dorn tov jai jaux meih bun ba'ngaengv ninh fai? Hnangv naaic, mv zeiz hnangv nor. Dongh Tin-Hungh nyei eix leiz njaaux, ei Tin-Hungh sienx Tin-Hungh jauv njaaux, maaih da'yietv diuh leiz bun jienv, caux jienv bun mbuo nyei ngaengc waac bun mbuo. Fu'jueiv oix zuqc longc Tin-Hungh nyei hnamv oc, wuov diuh leiz daaih bun mbuo nyei maa, bun mbuo nyei die. Hnangv naaic, mbuo maaih laengz nyei waac caux jienv yiem naaiv. Nor dongh mv deix Ging-Sou nyei waac oc, mbuo oix zuqc zoux fu'jueiv nyei mienh. Yie oix gorngv mbuox mbuo oc, zoux fu'jueiv mienh, yiem naaiv ih hnoi mv maaih ziex dauh zoux fu'jueiv mienh oc. Nyei maa yaac mv yiem aqv. Meih nyei maa yiem nyei fai? Gauh lunx deix yiem mv baac mienh oc, meih nyei maa yiem fai? Dongh mbuo fu'jueiv baac mienh, mbuo yiem naaiv fai oc? Muangx longx oc. Mbuo nyei sienx Yesu mienh oc, mbuo weic zuqc mbuo sienx Yesu, mbuo zuqc taaih ginx mbuo domh mienh. Hnangv naaiv zoux se bun mbuo ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv. Siouc nyuonh naaic maaih hnyouv leiz. Mbuo nyei maengc aqv, siouc nyuonh naaiv joux waac se aaux daaih benx siouc nyuonh se maengc aqv. Ziangh duqv maengc ndaauv yiem naaiv baamh gen. Hnangv naaic, bun mbuo taaih ginx mbuo domh mienh nor, tongx nimc mbuo domh mienh nor, mbuo ziangh duqv maengc ndaauv, ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv. Eix leiz se hnangv nor. Se gorngv mbuo mv taaih ginx mbuo domh mienh oc, mbuo domh mienh yungz mbuo kouv gorx, dorh mbuo hlo daaih kouv gorx, uix mbuo hlo daaih longc nyorx, uix mbuo hlo daaih kouv gorx, zinh ndaangc zungv mv maaih ngongh nyei nyorx. Mbuo hopv mbuo domh mienh nyei nyorx, gengh zien-zien domh mienh nyei nyorx, sortv mbuo domh mienh nyorx hlo daaih oc. Aeqv, meih mbuo maiv hnamv, meih mbuo mv taaih ginx mbuo domh mienh, nyungc mbuo hnangv nor haih taaih ginx, oix zuqc taaih ginx haaix dauh? Deic-bung mienh mv hnamv mbuo, mbuo nyei nzaangc doic mv hnamv mbuo, mv ndongc mbuo maa hnamv mbuo. Mbuo maa hnamv jiex mbuo, mbuo zuqc taaih ginx ninh, se dongh nyungc eix leiz bun mbuo ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv. Ninh gorngv mbuo mv hnamv mbuo nyei maa nor, mbuo mv maaih gong-daqv nyei, eix leiz se hnangv nor. Mbuo mv tongx nimc mbuo domh mienh, mbuo mv maaih gong-daqv oc. Eix leiz se bun cing hnangv nor. Mbuo nyei gong-daqv naaic oix zuqc longc gong-daqv oc. Sienx Tin-Hungh mienh corc aengx gauh oix zuqc longc gong-daqv longx, weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh nyei Singx Lingh oc, mv zeiz haaix nyungc mbuo sienx, mbuo maaih Singx Lingh dorh nyei mienh, mbuo zoux nyei sic oix zuqc zien, mbuo zoux nyei sic oix zuqc yiem Tin-Hungh bun daaih nyei wuov nyungc zien, dorh longx domh mienh, ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv. Hnangv nor zoux se jaaix nyei bun cing gorngv mbuo zien-zien nyei sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, weic bun sienx mbuo, weic bun mbuo duqv longx, ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv naaiv baamh gen naaic, eix leiz se hnangv nor. Taux norm hnoi oc, Hnangv naaic se bun mbuo mangc taux naaiv Ging-Sou njaaux mbuo oc, gorngv joux waac jienv nyei bun mbuo siouc nyuonh ndaauv. Zoux die zoux maa mienh mv dungx cuotv mbuo fu'jueiv jiex jiex. Naaiv se nzutv nor dongh mv deix waac, mv deix mbuo yiemc biei yiemc Ging-Sou nzutv nor. Fu'jueiv taaih ginx mbuo domh mienh naaiv, ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv. Domh mienh naaiv oix zuqc mv dungx cuotv mbuo fu'jueiv jiex jiex. Cuotv fu'jueiv jiex jiex daaih, mbuo fu'jueiv yaac mv muangx gauh mv muangx waac. Yietc zei gorngv yietc zei mingh go, yietc zei gorngv yietc zei biaux go. Dongh wuov mbuo mv nangc gorngv dauh ninh yiem nyei, yiem fatv nyei. Hnangv naaic, fu'jueiv naaic gorngv ciouv nor mv duqv oc. Maaih deix gorngv longx yaac mv duqv, deix gorngv ciouv yaac mv duqv hnangv nor. Mbuo mangc gaax zungv gorngv longx zungv mv duqv oc. Mv baac mbuo gorngv ciouv naaic gauh mv duqv nyei waac, eix leiz se hnangv nor. Mbuo mv duqv cuoqv ninh mbuo. Dangh yie oix mingh nziaauc oc, dangh yie nyei nziaauc doic yie maaiz haaix, maiv dungx mingh oc. Maiv dungx mingh oc, mingh nor yie dangv nyei jauv oc. Cuoqv ninh mbuo. Nyei doic, nziaauc doic longx gorngv mv bun mingh. Maa cuoqv fu'jueiv, die cuoqv fu'jueiv qiex jiez oc. Zoux die mienh yaac hnangv nor oc. Dorh deix caux fu'jueiv zoux, mbuo cuoqv zuqc ninh mbuo. Hnangv naaic mbuo mv horpc zuqc dorh deix caux ninh mbuo oc. Introduction oc, dorh daaih bun mbuo hiuv nyei waac, wuov Cuotv I^yipv Sou oc, gorngv taux wuov 20 zaang 12 yiemc wuov oc. Cuotv I^yipv Sou 20 zaang 12 yiemc. Oix zuqc tongx nimc meih mbuo nyei diex maac. Meih mbuo oix zuqc tongx nimc meih mbuo nyei diex maac, meih mbuo cingx daaih ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv yiem Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, jiu bun meih mbuo nyei deic-bung. Naaiv loz-hnoi sienx Tin-Hungh mv baac mienh yaac hnangv nor oc. Se gorngv Tin-Hungh bun ninh mbuo yiem nyei deic-bung naaic, ninh mbuo yaac mv tongx nimc nyei domh mienh nor naaic, yiem norm deic-bung zungv mv duqv yiem lauh nyungc wuov. Eix leiz se yiem norm deic-bung mv baac maengc mv ndaauv, mv duqv yiem lauh. Dongh wuov Tin-Hungh paaiv bun ninh yiem wuov hnangv nor. Hnangv naaic mbuo eix leiz se bun mbuo mangc taux gorngv taaih ginx domh mienh se ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv hnangv nor oc. Liuz aengx maaih gorngv, ninh gorngv, hnangv naaiv meih mbuo oc, m'zing maiv henv mangc maiv buatc nzangc wuov. Hnangv naaic mbuo maaih buo diuc jauv oc, oix gorngv taux hnangv haaix nor taaih ginx. Hnangv nor taaih ginx maa oc, maaih buo diuc jauv. Da'yietv nyungc, mbuo oix zuqc taaih ginx maaih Singx Lingh nyei maa oc. Taaih ginx maaih Singx Lingh nyei maa. Let us honor to our Holy Spirit guiding mother. Da'yietv nyungc mbuo maa, mbuo taaih ginx mbuo nyei maa, maaih Singx Lingh dorh nyei maa, ninh gorngv nyei waac ninh mbuo zuqc muangx. Ninh gorngv nyei waac fu'jueiv oix zuqc muangx. Ninh gorngv nyei waac maaih zuqc maaih Singx Lingh dorh, oix zuqc hnangv haaix dauh maaih Singx Lingh, hnangv maaih Singx Lingh nyei maa haaix nyungc, haaix dauh, hnangv haaix nyungc, hnangv wuov gorngv waac orn duqv hnyouv, gorngv waac tengx duqv fu'jueiv, tengx duqv mbuo nyei dorn nyei sieqv gorngv waac, gorngv nyei waac. Mv zeiz dongh sin dongh bouc mbuo ziouc, wuov haiz mbuo zoux maa, haiz mbuo maaih hatc maaz, mbuo ziouc paengx paengx nyei gorngv oc, fu'jueiv yaac cuotv ninh mbuo mi'aqv. Hnangv naaic, mbuo oix zuqc wuov longc noic oc, dorh fu'jueiv se hnangv nor. Fu'jueiv buatc mbuo longc noic dorh ninh mbuo, hlo daaih ninh mbuo zuotc jienv maiv nyungc zoux, ninh mbuo taaih ginx mbuo. Mbuo fu'jueiv oc, mbuo zuqc longc noic dorh mbuo nyei maa yaac mbuo nyei fu'jueiv yaac fih hnangv nyei. Deix mbuo yungz duqv fu'jueiv, ninh mbuo aengx dorh mbuo. Da'hnangv Singx Lingh dorh jienv mbuo nyei maa nor dorh mbuo haih hlo daaih, aengx haih longx daaih, benx longx nyei fu'jueiv oc. Nor mbuo oix zuqc longc oc, Singx Lingh dorh, zuqc taaih ginx mbuo maa, hnangv maaih Singx Lingh nyei fu'jueiv nor, dorh nyei maa dorh nor taaih ginx ninh mbuo oc. Zoux maa nyei mienh oc, oix zuqc maaih maiv haih la'kuqv, oix zuqc maaih maiv haih la'kuqv nyei Singx Lingh dorh. Mbuo buatc hnangv Yesu nyei maa, Maa^li^yaa oc, Mary wuov nor, a'loc maiv la'kuqv, a'loc maiv la'kuqv. Maa^li^yaa zoux nyungc maiv a'loc maiv la'kuqv. Wuov Yesu gorngv oc, wuov Singx Lingh gorngv, Singx Lingh gorngv mengh wuov deix waac wuov mbuox wuov mangc yungz mienh wuov, Maa^li^yaa, maiv dungx gamh nziex oc. Mangc yungz mienh maiv dungx gamh nziex oc. Yie bun dauh dorn meih yiem maiv gaengh nziaauc jiex sieqv nyei dorn. Maiv gaengh nziaauc jiex dorn nyei sieqv, maaih dauh gu'nguaaz. Naaiv se Singx Lingh douc daaih mbuox Maa^li^yaa, Singx Lingh douc daaih mbuox mangc yungz mienh. Maa^li^yaa yietc liuz maiv haih la'kuqv, se dongh naaiv joux waac, dongh norm eix leiz. A'loc jangx jienv, maiv haih la'kuqv, maaih Singx Lingh dorh jienv, Singx Lingh mbuox, fin-mienh daaih mbuox, douc daaih mbuox Maa^li^yaa, mbuox mangc yungz mienh. Hnangv naaic maiv haih la'kuqv nyei jauv yiem norm dorngx oc. Weic zuqc fin-mienh mbuox mangc yungh mienh fai oc, se yiem Singx Lingh daaih, yiem Singx Lingh gorngv daaih nyei waac mbuox zuangx mangc yiem, mbuox zuangx mienh yaac mbuox Maa^li^yaa. Wuov dauh gu'nguaaz oix cuotv seix, oix cuotv seix nyei jauv, cuotv seix jauv louc zoux bun Maa^li^yaa maiv haih la'kuqv. Wuov diuh jauv, wuov diuc jauv, wuov deix jauv louc, wuov deix waac fai wuov deix jauv louc. Naaiv se gorngv taux Yesu wuov zanc maiv gaengh cuotv seix ziangh hoc, Singx Lingh mbuox Maa^li^yaa, Singx Lingh mbuox fin-mienh douc daaih nyei waac bun Maa^li^yaa mbuo duqv haiz maiv haih la'kuqv nyei jauv. Naaiv Singx Lingh dorh nyei maa hnangv nor. Ninh maaih Singx Lingh yiem hnyouv buangv nzengc. Yesu se daaih yiem Maa^li^yaa nyei ga'sie yungz cuotv daaih, maiv gaengh nziaauc jiex dorn. Naaiv dauh gu'nguaaz haih duqv yungz yiem wuov dauh gaengh nziaauc jiex dorn nyei sieqv. Se gorngv nziaauc liuz dorn nor, naaiv dauh gu'nguaaz maiv haih yiem yungz, maiv haih yiem dauh ga'sie yungz, weic zuqc mv dauh naaiv maiv gaengh nziaauc jiex dorn. Singx Lingh douc daaih mbuox gorngv, oix cuotv, oix duqv dauh dorn mbuox heuc Yesu oc. Ninh oix yiem lungh ndiev, cuotv seix yiem lungh ndiev, oix dorh ninh dauh dauh mienh oc, goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh oc. Hnangv nor, ninh gorngv taux naaiv deix waac oc, weic zuqc fin-mienh mbuox nyei waac. Liuz yiem naaiv Lugaa Sou oc, yiem Lugaa 2 zaang 19 yiemc ninh gorngv, mv baac Maa^li^yaa maiv la'kuqv, louc jangx jienv naaiv deix jauv. Se dongh naaiv Yesu oix cuotv seix jauv, Maa^li^yaa maiv la'kuqv. Weic zuqc ninh duqv gorngv jangx zuqc gorngv, yie mv gaengh nziaauc jiex dorn nyei haih maaih gu'nguaaz. Weic zuqc ninh maiv nziaauc jiex dorn oc, fungc haih gorngv maaih gu'nguaaz yiem yie hnyouv, heuc duqv gamh nziex, yiem yie ga'sie, heuc mv duqv gamh nziex. Hnangv naaic gorngv cuotv daaih se bun benx bun zuqc maiv haih la'kuqv nyei waac yiem naaic, maaih Singx Lingh dorh jienv ninh mbuo, dorh jienv ninh mbiv wuov. Naaiv se Saa^lo^morn nyei, Saa^lo^morn nyei wuov cong-mengh waac oc. Saa^lo^morn cong-mengh waac. Cong-mengh nyei dorn, cong-mengh nyei dorn naaiv oix zuqc, cong-mengh nyei dorn naaiv bun die duqv njien-youh, mv baac wuov hngongx nyei dorn aqv, hoic maa nzauh. Cong-mengh nyei dorn bun die duqv njien-youh, mv baac hngongx nyei dorn bun maa nzauh. Naaiv gorngv taux zoux maa zoux fu'jueiv mienh oc, mbuo maaih cong-mengh nor, mbuo wuov oix zuqc daaih ginx mienh ni oc, mbuo haih daaih ginx mienh, haih daaih ginx mbuo die maa. Gorngv mbuo hngongx nor, mbuo kungx zoux mv benx nyei jauv hnangv, bun maa nzauh. Mbuo zoux hoic maa nzauh hnangv. Mbuo fu'jueiv naaic oc, mbuo fu'jueiv mbuo hngongx, mbuo kungx mingh zoux henh mbienx hnangv, zoux naaiv zoux wuov, ninh gorngv zoux cietv zoux betv nyei oc. Mv benx nyei jauv haaix nyungc yaac zoux nzengc aqv. Wuov in fai yiem laangh horngc fai, mingh gueix cie fai oix zoux ziex nyungc, mv deix naaiv benx hoic maa nzauh. Cong-mengh nyei dorn bun die njien-youh. Ging-Sou ninh hnangv gorngv mbuox mbuo, naaiv se benx cong-mengh nyei dorn oc. Wuov Saa^mu^en nyei cong-mengh waac, yiem Cong-Mengh Sou ninh gorngv deix waac. Da'nyeic nyungc oc, bun mbuo taaih ginx maa maaih dongh-zaqc nyei sienx fim oc. Bun mbuo taaih ginx maa maaih dongh-zaqc sienx fim. Yiem naaiv dongh-zaqc nyei sienx fim naaic benx wuov, maa ninh maaih sienx fim nor, ninh daaih dorh longx mbuo fu'jueiv oc, ninh daaih njaaux fu'jueiv daaih hnangv ninh nor. Maaih sienx fim nyei maa hnangv nor. Maa mv maaih sienx fim oc, ninh mv njaaux fu'jueiv, ninh yaac mv dorh longx, dongh sin daaih oix hemx hnangv, dongh sin daaih oix mborqv hnangv. Hnangv zanc yie mv zeiz daanh nyei maa, yie mv zeiz gorngv doqc nyei maa, mv baac hnangv nyei maa nor, ninh ciouv nyei, ninh qiex beqv nyei mv baac longx nyei, mborqv baac yaac longx mi'aqv. Zoux nyei mv horpc deix nor ninh ndau wuov yiem naaic laangz, yiem wuov laangz zong nor oc, yiem wuov biauv zunc cuotv, ndaam jienv laatc hlauv zunc jienv mingh, zunc jienv yie mbuo mingh mborqv nor. Zunc liuz mv zaaix oc, mborqv mv gaengh, mborqv mv gaengh duqv, mborqv mv zuqc. Liuz hnangv nor zunc liuz mv baac dangh mbuo biaux dangh liuz nzuonx daaih ninh longx nyei. Nyei maa naaic hnangv nor, maa ziangh hoc zoux camv nzunc deix nor, juangc laangz mienh gorngv naaic, naaic guv ciouv nor, gorngv guv ciouv nor, cuotv norm mbuox hnangv nor. Ninh duqv norm mbuox daaih guv ciouv. Mv baac naaic ciouv nyei yaac longx nyei. Mv baac dongh sin, mv zeiz hnangv nor, yaac dongh sin oc, huon, huon ba'ngaengv oc, huotv ba'ngaengv meih nyei wuov, taux ga'hlen nor huotv ba'ngaengv meih. Naaiv se daaih gorngv waac daaih mbuox meih. Ninh naaic, naaic mbuo zoux domh mienh, mienh mbuo zoux, oix zuqc nduov, mv duqv nangc hnangv nor zoux nyei oc, jiex ndaangc nyei oc. Oix gorngv nyungc longx nor mbuo zuqc taux ga'hlen nor mbuo gorngv longx nyei, ninh mv muangx nor daaih mborqv oc, mv baac taux ga'hlen nor, heuc camv nzunc deix mv muangx nor mv nzuonx nor, taux ga'hlen nor mborqv ndaangc liuz daaih gorngv, ngaengv ndaangc liuz daaih gorngv. Zinh ndaangc mienh naaic ba'ngaengv naaic ngaengc gorngv daaih oc. Mbuo nyatv ngaengc gorngv ngaengv mbuo gorngv mun daaih. Gengh nor jopv daaih mun, mun nyei oc, zuqc haiz zuqc sung liuz gorngv. Hnangv naaic, maaih laengz zingh meih maa oc, ninh dorh mbuo hlo daaih. Maa naaic, ninh zoux nyei nyungc-nyungc naaic nduov bun cing gorngv, ninh dorh fu'jueiv hlo daaih ninh longx nyei lorqc, mv baac nzunc nyungc baav beqv yiem naaic, beqv nyei jauv oc, nyungc baav ninh zoux nyei maaih nyungc baav. Mbuo fu'jueiv yaac fih hnangv nyei, domh mienh mv gorngv mbuo hnangv, yietc dauh maaih yietc nyungc eix leiz lorqc, nyei maa ziouc ndaangc ninh gorngv yie mbuo, yietc dauh maaih nyungc eix leiz. Naaiv sux nor gorngv liuz, o, dangh nor mingh zoux mi'aqv oc, naaiv wuov nor hlaax gorngv, gorngv liuz o, dangh mv baac mv mingh nor, naaiv yie mv haih duqv norm dorngx oc. Naaiv gorngv naaiv bun cing mv zeiz ceng ganh oc. Yie naaic se gamh nziex nyei aqv. Domh mienh gorngv nyei gorngv liuz yie oix zuqc mingh aqv. Yie gamh nziex nyei, yie mv oix ngaih. Mv baac wuov nor kuotv ndaauv oc, ngaih ngaih dangh nor yaac oix zuqc ngaengv aqv. Naaiv se beiv taux nduov domh mienh nyei eix leiz oc. Maiv duqv meih mbuo nyei hnangv, yie mbuo nor mv hnangv. Mv baac yie gorngv nyei daaih se hnangv nor. Naaiv eix leiz beiv taux bun mbuo maa oc, zoux maa mienh, taux mbuo nyei fu'jueiv oc. Mv baac mbuo mv zeiz horpc zuqc hnangv nor, ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh, mv dungx ngaengv, mv dungx mborqv, mv dungx ndaam laatc hlauv zunc. Hnangv nor mbuo cuotv fu'jueiv oc, yietc zei zunc yietc zei huih go oc, nyungc bung. Mbuo zoux mv duqv naaic, nyungc bung nor. Mbuo ngaengv, mbuo ngaengv yaac janx gorngv naaic mborqv ninh fu'jueiv nor, mbuo nyei fu'jueiv lorqc, mv baac janx nor hungh jaa gorngv, wuov goux fu'jueiv janx gorngv, mbuo mborqv nyei fu'jueiv oc. Hnangv nor nor mbuo zoux mv duqv oc, naaiv deic-bung nyungc, nyungc leiz mbuo mv zoux, mbuo guangc mbuo zoux domh mienh mienh, yiem naaiv deic-bung yaac mv duqv. Ei oc, da'nyeic Ti^mo^tai wuov, da'yietv zaang 5 yiemc oc. Baulo gorngv mbuox Ti^mo^tai oc nyei waac, yie jangx zuqc meih zien-zien nyei sienx hnangv zinh ndaangc meih nyei da'gux, hnangv zinh ndaangc meih da'gux wuov, Lo^atc, hnangv meih zinh ndaangc da'gux, Lo^itc, caux gan meih, caux gan meih nyei maa, caux meih nyei maa, Yu^nitc, zien-zien nyei sienx. Naaiv se gorngv taux zien-zien nyei sienx. Yu^nitc zien-zien nyei sienx Tin-Hungh. Aengx maaih meih nyei sienx wuov nor, liuz yie sienx dingc meih ih zanc yaac hnangv wuov nor sienx. Dongh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo oix zuqc mbuo fu'jueiv, mbuo zoux fu'jueiv mienh mbuo oix zuqc hnangv wuov nor sienx. Naaiv Baulo gorngv taux nduov Ti^mo^tai oc. Ti^mo^tai naaic caux Baulo naaic, Baulo gorngv da'hnangv ninh nyei dorn la'gauv nor, zoux gong bieqc cuotv tengx Tin-Hungh, tengx Baulo zoux gong bieqc cuotv. Baulo gorngv nyei ninh muangx nyungc, dorh jiu-baang nyei eix leiz hnangv nor. Mbiv wuov oc, naaiv se Naaiv se dongh maiv sienx fim, maiv maaih sienx fim nyei maa, njaaux nyei waac, cong-mengh waac wuov, Proverbs 1:8 wuov, 1 zaang 8 yiemc. Ninh gorngv, Yie nyei dorn aah! Oix zuqc muangx meih nyei die kuinx nyei waac, yaac maiv dungx guangc meih nyei maa njaaux nyei jauv. Hnangv naaic, i dauh domh mienh oc, maa caux die naaic, njaaux nyei waac zuqc muangx. Muangx die kuinx nyei waac, yaac muangx maa njaaux nyei waac. Die kuinx maa njaaux. Maaih cong-mengh nyei dorn oix zuqc muangx waac hnangv nor. Liuz, yiem janx waac, Ye son, my son, your father's instruction, and do not forsake your mother's teaching. See, according to Bible, we have to follow the Bible say, whatever we Christian, Christian children, Christian mother, we have to follow Bible. Don't forsake your mother's teaching. Hnangv naaic mbuo oix zuqc ei jienv mbuo zoux nyei jauv. Yiem da'juov wuov kang wuov, naaiv se benx cong-mengh waac. Cong-mengh waac gorngv fih hnangv nyei. Yiem wuov 16 zaang 20 yiemc caux 23 yiemc oc. Yie nyei dorn aah! Oix zuqc gan longx meih nyei die hatc nyei waac, yaac maiv dungx guangc meih nyei maa njaaux nyei jauv longc. Hnangv nor. 21, oix zuqc zanc-zanc zaangh jienv yiem meih nyei hnyouv, yaac kuangx jienv meih nyei jaang. 22, meih yangh jauv ninh mbuo ziouc dorh meih. Meih bueix nyei ziangh hoc ninh mbuo oix beu jienv meih. Meih nyie daaih ninh mbuo yaac caux meih gorngv. 23, weic zuqc naaiv deix hatc nyei waac zoux norm dang, njaaux nyei waac yaac zoux njang. Gorngv njaaux, mborqv njaaux se benx jauv bun mienh duqv maengc ziangh. Njaaux nyei waac. My son, observe the commandment of your father, and do not forsake the teaching of your mother. Bind them continuously on your heart, tie them around your neck. When you walk about, they will guide you. When you sleep, they will watch over you. And when you forsake, they will talk to you. For the commandment is a lamp, and the teaching is a light, and the proof for disciple are the discipline are the way of life. So naaiv deix njaaux nyei waac mbuo oix zuqc ei hnangv Ging-Sou gorngv nor. Da'faam nyungc oix zuqc taaih ginx zoux Singx Lingh nyei bou nyei maa. Let us honor mothers, servant of spirit. Ceng ziangh horngh nyei maa, ceng ziangh horngh nyei auv nyei waac naaiv deix, yiem naaiv deix mingh oc. Ninh gorngv, Cong-Mengh Waac wuov oc, 31 zaang 10 taux 12 yiemc wuov. Ceng ziangh horngh nyei maa oc, Ging-Sou nyei waac ceng taux maa nyei waac nyei bun oc, bun mbuo hiuv naaiv oc. Haaix dauh haih lorz duqv ziangh horngh nyei auv? Ziangh horngh nyei auv gauh jaaix jiex la'bieiv-jaaix. La'bieiv-jaaix se dongh wuov diamond wuov, bieiv-zou nyungc wuov, jaaix jiex nyei bieiv-zou wuov, diamond wuov. Ninh nyei nqox kaux duqv zuqc ninh yaac maiv ndortv buonv aqv. Ninh yietc seix zoux longx bun ninh nyei nqox, yietc liuz maiv zoux hoic haaix nyungc. Ninh nyei auv hnangv nor. Wife of a noble character, who can find? She is worth for more than rubies. Her husband and has full confidence in her and lacks nothing of want. She brings him good, no harm, and all the days of her life. Zoux Singx Lingh nyei maa, nyei bou nyei maa yaac haih zoux longx nyei jauv bun ninh nyei hmuangv doic, se maaih hnangv naaiv. Yie saauv bun mbuo mangc zoux Singx Lingh nyei maa. Ninh maiv zoux ciouv bun jiex ninh nyei auv, ninh nyei nqox. Maaih Singx Lingh doic nyei maa hnangv nor oc. Ninh kungx njaaux longx Tin-Hungh nyei waac bun ninh nyei fu'jueiv hnangv. Da'faam, ninh kungx mbenc nyanc hopv bun nqox, bun fu'jueiv. Da'feix, maaih ziangh hoc ninh yaac nzauh taux siou gaeng-zuangx nyei jauv. Hnangv mienh mbuo bung oc. Da'hmz nyungc, ninh nyei buonv-sin yaac ziangh duqv longx yaac henv. Maa zoux maa nyei oc, oix zuqc exercise deix oc, bun mbuo buonv-sin henv nyei. Da'luoqc nyungc, ninh yaac maaih hnyouv oix tengx taux mienh jomc mienh. Ga'naaiv nyei mienh ninh korv-lienh nyei oc, ninh haaix zanc korv-lienh. Da'cietv, ninh haih bun, ninh haih lunh lui-houx buang hmuangv doic. Da'betv, ninh maiv zeiz mienh lueic mienh, jienh nyei oc. Ninh mbuo zoux maaih Singx Lingh doic maa, haaix zanc jienh nyei. Da'juov, ninh yaac zanc-zanc jienh daux gaux tengx biauv song mienh. Hnangv naaic yie oix mbuox meih mbuo, zoux fu'jueiv nyei mienh, oix zuqc za'gengh taaih ginx mbuo nyei maa gauh longx, gauh longx jiex yiem ih hnoi mingh oc. Aamen. Mbuo fu'jueiv oc, duqv mbuo yietc zungv duqv haiz mbuo fu'jueiv yiem naaiv mangc bieqc dauh oc. Laengz zingh mbuo nyei maa, bun mbuo nyei maa bun deix waac yiem meih mbuo hnyouv, yiem meih mbuo nyei hnyouv oc. Mbuo zoux maa mienh maaih, yie ganh se maiv haih njaaux fu'jueiv, maiv haih dorh fu'jueiv. Yie nyei maa se, yie nyei sieqv dorn se, ninh yaac maiv haih njaaux fu'jueiv. Mv baac yie funx haih njaaux deix lorqc. Mv haih njaaux nor, dorh daaih mv benx longc aqv oc. Zoux maa mienh haih njaaux fu'jueiv maaih mv deix jauv dorh hmuangv doic. Hnangv mbuo deic-bung zuqc lunc lui-houx buang. Hnangv yie nyei maa naaic, yietc hnyangx naaic, yiem mbuo deic-bung wuov yietc hnyangx duqv yiemc lui-houx. Yietc hnyangx duqv i yiemc lui-houx lorqc. Yietc yiemc hnangv nor huv mi'aqv, mbiev tin mbiev deic nyei. Dorh ndie, dorh wuov japv loz-ndie daaih mbiev siang-ndie nor yaac mv benx zuqv oc, bieiv jienv aqc mangc nyei. Wuov deic-bung wuov ndie wuov, wuov nyungc, mbuo lunc lui-houx ndie wuov, nyungc deix nyei ndie wuov. Hnangv naaic, lunc daaih mbiev gau yaac nduov camv norm dorngx nor mv benx zuqv aqv, nyungc-nyungc nyanc wuov. Hnangv naaic, yietc hnyangx aengx zoqc yaac duqv i yiemc buo yiemc oc, zuqc lunc bun yie mbuo zuqv. Mbuo nyei maa ni oc, lunc bun zuqv fai? Zoux lai-hnaangx bun nqox nyanc, zoux nyei fai oc? Jangx taux naaiv oc, zoux lai-hnaangx bun nqox nyanc oix zuqc mv dungx jiex jiex oc. Zoux yaac zoux jienv mingh, hemx jienv mingh nor yaac mv zeiz aqv oc. Mbuo oix zuqc longx hnyouv zoux lai-hnaangx bun hmuangv doic nyanc, ziangh horngh maaih Singx Lingh dorh nyei die maa zoux hnaangx, mv dungx jiex jiex. Lueic haic, nqox nyei nqox naaic lueic haic oc, zoux nyei coc hemx jienv mingh, zoux jienv mingh, zoux ziangx a'naaiv daaih loh. Mv zeiz hnangv nor. Ziangh horngh maaih Singx Lingh dorh nyei maa se suonc zingh suonc eix nyei zoux lai-hnaangx bun hmuangv doic nyanc, zoux ziangx haaix daaih nyei hnaangx loh nor, mv zeiz a'naaiv daaih loh, mv zeiz nor. Nor yie gorngv mv naaiv haaix njiec nyei aqv. Baac hnyouv sie naaiv bun ninh nyanc, nyanc baac zuqc gorngv joux waac, mv naaiv haaix njiec nyei aqv. Ninh gorngv njiec yie naaiv, wuov nyungc oc. Hnangv naaic, yie nyei sieqv dorn maaih zuqc ninh hnangv nor gorngv oc, a'naaiv daaih loh. Hnyouv sie naaiv naaiv daaih loh. Naaiv maaih zuqc ninh gorngv nyanc hnaangx loh nor, gorngv laengz zingh oc, mbuo zoux maa mienh bun mbuo hiuv deix waac yiem mbuo nyei hnyouv. Maaih camv nyungc nyei yiem mbuo oc. Setv mueiz nyei waac oc, yiem wuov zeiz fai? Maaih setv mueiz fai oc? Hnangv naaic dongh mbuo zoux dorn zoux sieqv nyei mienh oc, oix zuqc longc Singx Lingh nyei qaqv bun mbuo, bun zoux maa nyei mienh maaih duqv bungx nqoi. Da'nyeic oc, bun mbuo oix zuqc maaih taaih ginx caux tongx nimc nyei jauv hlo jiex yiem maa caux yiem die nyei nza'hmien oc, yiem die maa nyei nza'hmien oc. Aamen fai? Mbuo fu'jueiv jangx jienv oc, dongh la'kuqv bungx, bun mbuo nyei domh mienh bungx nqoi deix oc. Dongh cuotv haic, dongh nduov mv muangx waac haic oc. Mbuo domh mienh gengh buatc mbuo yaac ziangh horngh nyei, bun mbuo zoux jienv nyei ziangh horngh nyei oc, muangx waac. Maaih Singx Lingh dorh jienv nyei fih hnangv nyei. Maa maaih Singx Lingh dorh, mbuo fu'jueiv maaih zuqc maaih Singx Lingh dorh. Mbuo sienx Yesu mienh hnangv nor. Jangx jiez gorn wuov Ging-Sou ninh gorngv, weic zuqc meih mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo zuqc ei Singx Lingh dorh, ei Ging-Sou njaaux nyei waac zoux bun maa, taaih ginx maa, ziangh duqv sienx hnyouv ndaauv. Laengz zingh oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv.